Ok, dais mas ib yam tsiaj tuaj khwv tshaj plaws na. Lub hav zoov loj loj no, hav zoov loj loj no mas peb tau mus sawv ntxov ntxov yus mus yus ib leeg no, peb ua peb cov ziav pub nws, peb cov ziav no mas peb ua ib leeg nyob qhov deb deb na. Tsis ntawd ces peb yuav sib txeeb tua tib tug dais xwb ces yuav tib pab dais xwb no ces peb ua nyias lub nyob deb deb heev na ces yus tau mus yus ib leeg na, peb tau mus peb ib leeg peb caij cov tsheb no na. Peb caij peb cov tsheb no mus na ces ib leeg ib lub no ces peb caij mus ces kwv phom kwv ub kwv no kwv nqaij kwv mov mus noj tim hav zoov ces mus zov nce peb cov rooj ces zov nws na ces zov nws ces cov dais no mas nws tawm kiag yav sawv ntxov mus rau yav tsaus ntuj yuav luag tsaus ntuj ntawd xwb na. Ces yav nruab hnub nrig ces nws mus pw lawm ces hmo ntuj nws nyob ib hmos no cov dais na. Ces khwv tiag tiag, kuv tua tsiaj tag nrho ces dais yog tus tua nyuaj tshaj plaws thiab koj tua mas yuav tsum muaj, koj tsum yog ib tug neeg nyob tau tiag tiag nyob lub ntsiag to xwb na. Nyob lub ntsiag twb to hav zoov txhob nti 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 nws hnov thiab rau qhov dais lawv tias nws lub qhov ntswg hnia tau 3 mais nws lub pob ntseg hnov tau deb heev na. Ces yus nyob saud mas nyob cuag li tus neeg los muab tso aij khov khov nyob tib pob xwb na. Koj txav mus txav los nws hnov koj nws tsis kam tawm los thiab. Ces dais mas yog yam tsiaj kuv tua nyuaj tshaj plaws na, tua nas tua noog tua mos lwj mas yooj yim tiam sis hais tsis muaj. Es yus hais li tus tuag los tsam nws txhaum tib neeg na, yuav tsum rau qhov tias yus tsis yog tus neeg tuag thiab ne, ces yuav tsum yog hais tias yus muab tso aij khov khov. Ces dais ib tug tua nyuaj tshaj plaws thiab nws koj tsum tau luag ib tug neeg siab loj na, rau qhov tias peb mus lub hav zoov na, lub hav zoov loj, lub hav zoov loj loj heev, yus ib leeg nplawm ko taw lub hav zoov ntawd mus puag tom yus lub ziav rau qhov tias peb tsis zoo caij peb cov tsheb no mus. Ces peb tsis zoo caij peb cov tsheb no mus twb kiag ntawm koj lub chaw tua na, ces koj tau nplawm ko taw mus deb deb heev na. Nplawm ko taw mus deb deb mus txog koj lub chaw nce na, ces koj mam nce ces peb mus mas peb twb xav mus kom nws 4 moos xwb ces peb twb mus os, ces 6 moos mas nws mam kaj ntug os, ces peb twb xav kom nws kaj ntug. Ces peb twb xav kom nws kaj ntug, peb thaum nws kaj ntug ces peb twb nyob saud lawm na, kom peb tus duab thiab kom peb qhov kev phov nce kig koog kig koog ntawd nws twb dua lawm ces tus dais thiaj li kam tawm. Ho yog koj mus txog koj nce kiag xwb ces dais hnov koj ces dais twb txav deb deb ntawm lub ziav dais tsis los lawm no. Ces peb mus mas 4 moos xwb ces peb yeej nce rooj li na. Khwv tiag tiag, tsaus ntuj ntais xwb, tsom teeb mus xwb na. Yus muaj dab tsi nyob ntoo, ntoo ntau heev, ntoo mas ntau li ntau loj li loj, yus yeej maub rau hav zoov no mus li na. Mas dais ib yam kuv tua mas siab loj thiab yuav tsum heev tiag na. Cov dais dub no yog yam dais nws noj nqaij tsawg na. Nws noj nqaij tsawg ho nws noj txiv hmab txiv ntoo thiab khoom qab zib, txiv hmab txiv ntoo ntau dua na. Peb phais nws lub plab na, ces nws cov plab mas nws noj zoo li no. Peb phais nws cov plab mas nws noj txiv qaum nyob hauv plab xwb na, cov dais nyob qaum teb yav Minnesota no, nws cov dais dub no no ces nws noj tej txiv hmab txiv ntoo li no xwb na. Koj pom los? Peb phais cov plab no peb tua tau plaub tug plaub lub plab nyob no, nws noj mov me me hauv xwb. No yog txiv hmab txiv ntoo xwb, tej txiv hmab txiv ntoo tom hav zoov no na. Nws noj li no thiab nws noj tus loj loj ntawd ces nws noj txiv hmab txiv ntoo no thiab nws noj ib co nyom. Dais mas nws lam loj ntawd sis nws lub plab me aiv nws noj tsawg xwb na. Ces cov dais no mas zoo heev na, Hmoob mas tib neeg sib tw twb yuav aus tias lub tsib lauj los yog noj nqaij thiab, cov dais dub no nws noj nqaij tiam sis ntev ntev los mas noj ib zaug, kuv xav tias tau lawv tom tsis tau tsiaj heev na. Ces ntev ntev los mas tau noj ib zaug xwb ces neeg mas neeg xav tau tsib dais thiab xav tau tej ub tej no tej los ua tshuaj no tiam sis peb cov luag no ces peb tsis paub ces peb yeej muab ua noj tas li xwb. Yeej qab thiab. Kuv noj kuv xis thiab, thaum ub kuv tsis xis ces yeej xis kawg thiab. Es cov dais no mas nws ok kawg na. Thaum twg koj yog los mus tua tau dais no ces koj yog pro na. Lawv hais, lawv aub tau uncle no hais tias koj tua tau dais ces koj yog pro na. Peb tuaj tua dais nyob rau sab qaum teb Minnesota no. Tsis muaj, peb pab qhab nab los thiab qhab nab tua tau dais ntau. Lub vij no xwb peb tua tau yog plaub tug na, peb dim ib tug lawm. Ces peb tsib yawg na, ces peb muaj xya lub chaw pub nws na, ces nyiaj los siv ntau, nyiaj cov qhauv no los peb yuav nkaus xwb los tsis tau dawb na, ces cov qhauv no los peb yuav ib thoob 55 gallon no, ib thoob ntawd yog 120 na, ces peb yuav plaub thoob, peb yuav peb thoob na, ces peb tuaj pub nws, ces peb pub cov kav tham xwb os. Ces peb tso yeej puv yuav luag ib nta ib nta no hauv na, ces nyiaj yeej tas ntau. Tuaj los peb sam roj khiav peb tej TV lauj, yuav mov tuaj noj pem no lauj. Thiab cov dais no twg tuaj tua mas yuav tsum siv sij hawm na, yuav tsum nquag tiag tiag thiaj tau dais noj na.